Take my yoke upon you, and learn of me, for I am meek and lowly in heart, and ye shall find rest unto your souls. May God bless you. Amen. Kangong kolbat ula kanena aziro u. Tunuay rol le riru in ngay tlom tak kanihi. Tichuan in tharautan chol na in muwang. Kan tharautan na chol na chu isuang ngong kolba anena zir ani. Lalpan mal som chero se. Amen.